Elimizde bir diş sarımsak. Normalde iki diş sarımsağımız olması gerekiyordu. Ben bir tane büyük ayarladım. Bir tane süt ayarladım. Bir de cezvemiz, bir de bıçağımız var şu anda. Şimdi arkadaşlar bu yapacağım deney öksürüğe birebir. Evet, sarımsağımızı böyle ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Normalde dövmeyle dövülmesi gerekiyordu bunun. Ama benim evimde dövme şeyim olmadığı için ondan dolayı ben bıçakla böyle kendim yapmaya karar verdim. Bunu böyle ince ince doğradıktan sonra ondan sonra güzelce o sırada da sütümüzü, bunu doğramadan önce sütümüzü koyalım şöyle güzelce. Evet, sütümüz burada kaynıyor dursun. Biz tekrardan burada sarımsağımızı İnanın gece saat 5'e kadar çok kötü bir şekilde öksürdüm. Gece kalktım. Bu tarifi kendime yaptım. O kadar rahat uyudum ki yani ne öksürüğüm kaldı ne balgamım kaldı. Gerçekten çok şifalı bir şey. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Eğer böyle kötü öksüren arkadaşlarımız varsa bunu hemen denesinler yani. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. İnşallah sizin de bir duanızı almış olacağız yani. İyice tane tane hale getiriyoruz sarımsağımızı. Tabi bu arada sarımsağımızı döverken sütümüze de bakmayı unutmayalım. Sütümüz kaynaması gerekiyordu. Evet, sütümüz de yavaş yavaş kaynıyor. Evet, sütümüz de kaynamış. Sütümüzü de kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Sütü çok sıcak bir şekilde içmeniz gerekiyor. Sütü çok sıcak bir şekilde içerseniz boğazınıza o kadar çok güzel faydasını göreceksiniz ki arkadaşlar. Evet, sarımsağımızın hepsini içine atıyoruz. Evet arkadaşlar. Attıktan sonra de güzelce karıştırmamız gerekiyor bunu. Evet arkadaşlar.
Gerçekten çok faydasını gördüm. Afiyet olsun. İnşallah dua edersiniz. Size de faydası olur. Allah bütün hastalarımıza şifa versin diyorum ve afiyet olsun diyorum.